Guys, di amin sa Imponit Beach. Banha! Di amin sa Imponit Beach. Birthday ni Mana Olivia. Birthday ni Mana Olivia. Birthday ni Mana Olivia. Ang nag-birthday. God bless. Si Mother. Nagluto pa guys. Tabangan na tagluto. Ito. Tabangan na tagluto guys. Sige guys, tabangan na tagluto. Imponit, gapon ring Imponit guys. Oh, Imponit Beach. Dapat na lula sa likod. Ada pa Lilia day. Uy, taob man day kayo sa dagat, kalamim day kaligo. Uy. Hala kadako sa dagat. Di pa man day si Chang. Vlog. Hi Chang, Chang Lilia. Apan may pangaligo. Hala, kataob sa dagat. Kagwapo sa dagat. Uy. Nagtaob oh. Gwapuhan man day dinhi. Guys, tara guys, so kadako sa dagat guys, nanawag guys. Taob kayo guys. Dayo nga dayo guys, oh. Nangaligo guys. Ba tagadiin ka ni? Tagadiin ka ni sila. Tagadiin ka ni sila guys. So okay ba tagadiin ni sila guys? Naidayo nangaligo guys. Dayo. Imponit Beach. Yan guys. So guys, dako as dagat guys. Oy. Guys, maligo meron guys. Kay birthday ni Mana Olivia. Ako lang inday magsugba inday tiwas. Inday Rex. Uy, pay no. Ay, gara. Ato na pay pa nagsakay. Sige guys.